Nyirawang. Dut cai. Joh sajan ngoyong. Dia lakun kemo. Apa? Hei. Hei, hei. Hebat. Ayo, ayo. Tenang, tenang. Ada anak buluk di badannya. Niki, niki, niki. Wah, menyi karpet kanan nih. Si mesana, nih. Ngoyong, ngoyong aja. Ulung nas tiangnya. Ngoyong. Batis anggo pelalean. Hilang giginé to. Unjung apa nas? Eh, mana? Nang main lu nang. Kemudian ada alih-alih angkep itu tuh. Nah, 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 nah. Iya. Nyangkut, hoi, hei, hei. Jero Dalem Agung aja. Nglawah. Nglawah. Muda kan suwune. Tukang ugal megiat-megiat. Kanti ngenah wagong. Coba pikir. Dalam rangka Ida Betara mengadakan resepsi mangkin. Tumben cuma di Banjar Sunia gén hiburan disaksikan oleh Bapak Presiden. Hebat, ya. Wah. Ida sané nak gigi ilang deh, ya. Guys. Tawang cita-cita pasti tuh, cita tuh sing tuh ngenyat monto. Ada waé cakné mula. Wih, hebat mula gumi dini. Gumi Sunia mula gumi sugih meliah sing kuangan buk. Uling semengan ujan amat tuh. Buk kadén jekel buung bu jelék-jelék ipiané. Uling ipuan bu jelék-jelék ipian tiangé pipis sing lah tahun baru, Bapak. Di Banjar Sunia gén ngalih prémbon duang bulan. Oh, nelpon panitia nang, bel diolas ngayah yang di Banjar Sunia, bin pidan, bin duang bulan, au yén nu cang idup kayang to. Ah, tanggal 28, nah. Ket wisuda panitiané nelpon, Restiti tu, Batara Pang idup di tanggal 28 Desember. Yo, sajan, oh, nak, Ada calonarang ini biasanya di Banjar Sunia nak calonarang. Aing nak prémon penabuh baru-baru nih. Jani, punangan sekan-sekanang nang ragu-ragu kéto. Da ragu-ragu hidup mangkin iki da ragu-ragu 2024 sudah selesai. Kita akan menimpa hidup di tahun 2025. Apa yang kita inginkan di tahun 2024 tidak tercapai, kita cari di 2025, loh. Jani mula ngelap ngigelang prémon pang nyidang latihan kayangné calonarang. Nih, kang ugal. Kén kenyap wat bong. Ané pikir tiang Yusuf megamel ya setelu. Ah, nanti kalangan macana, santai coy. No. Do milu gigi ilang, do milu. Hah? Apa? Udah ya. Nah, mula ya, yén ngajak generasi-generasi mangkin, boh. Né aget penabuh, boh, bajang-bajang cenik-cenik. Jumah tiang di Tabanan penabuh pemeken menék don bingin. Nu ngidang megamel masih né hebat, oh, penabuh, oh, kang soling, oh, bayah. Kumisné celorap duk. Ijo. Aget pasti mapotong kumis riin nu kejering kéngkén niup soling tuh. Tukang soling paling sakti. Liu nekep song. Song soling maksudnya. Yang paling yang bungutnya siapa ini? Ini ngoyong nih. Punapi gatra semeton titiang sareng sami? Nggih, tiang sebenarnya nak seduk saja nih. Uli jam 8, jam 7 nyan pang ampun di lokasi, jam 8 pan sampun mulai. Wénten tali lepas uli Cina ngamelan. Aduh. Wah, ada samar lewat tuh. Benah, bos yang ada lihat lo nih. Ngajanan lihat lewat. Aduh. Hebat. Ada liak nenteng tas kresek. Pasti liak ke peken ngemuin itu. Mula, mula yén bomasan mengken-mengken tahun baru jeg samar membedi jeg samar. Nah, saking riki niku. Kan, oh, nah, pang. Yén guling gini, amat stres. Amin, lewat. Embusan dingeh horto mobil kami lewat. Nah, embusan ceniang bindik sepeda motor, bindik sepeda gayung kaliwat kajana. Orang mesret neket dini, bah. Tongos mapayas uli Karangasem, selat. Cukusan itu. Nggih lho. Mau bangkes, mau bangkes dong si kedék. Amat jadi Jumat yang ada gitu. Kedék. Sama nak moné-moné bana lingsir-lingsir demen cang nepukin. Oh, mau baju putih, kaman kuning cara rantasan. Seret neket di tongos mapayas. Puh. Jep. Pelayanan serba cepat. Énggal sajan mara negak perginané suba wédang tuh. Coba tuh. Seret wédang. Seret nasi katak, nasi kotak. Ini ulian seduk nih. Seret nasi kotak, jaja maingkau-ingkau. Ané ngelah umah di diangé nyemak nasi ke kuon. Pertanyaan lagi, ngajeng, Pak. Nah, nasi kotak ané disampaikan tiang, berak tiang sing nolih tuh. Nanti ada tanya nih, jangan itu. Tuh, anu ané ngelahan umah, ini jeroang napi griya nih ke tiang ning. Jeroang nih. Macelop ané ngelahan umah kekeluargaan ngaba nasi wadah piring. Di diané mendarat. Iraga tanya sama aja, Pak. Set, cepet. Set, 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 set. Oh, dija ngalih penyangga cepet. Kilat. Cetas. Dini gén. Kalau bas cepet gitu. Di mana kun tunas bin jemak pelaibané. Orang suksema suba basang layah tilah. Tapi suksema semeton titiang sareng sami nyanggra minakadi puja wali Ida Betara. Napi malih titiang mangkin ngayah iriki ring ajeng nyanggra minakadi pragina kadi rasa sing ada tongos di awak titiangé. Suksema antuk penyanggra semeton titiang sareng sami. Oh, srek. Nepukin lantas. Asan generasi-generasi mangkin, generasi niki kayun nonton ilén-ilén tradisi. Napi mawinan? Berarti tokoh masyarakat sané wénten iriki ring Sunia sukses mendidik generasi. Hebat. Penabuh generasi. Udang badang songket. Songket. Apa bacakan tulisannya tuh sing not ban mata tuh? Nah, apa tuh bacaannya? Ah? Dwi Dharma Gita. Cara adan bis. Bis Serba Gita. Selain orang mau mikir ngayah mai sang jumah becek majugjag jak dadong. Blir cikal kija ngayah. Kija ngayah ke Banjar Sunia. Milu sih nah. Ngudiang dong milu. Au nak Calonarang, koné daerah Mongo nak Calonarang jani bak. Sing bang tiang dadong tiang mai buk. Aget sing Calonarang niki. Masalahnya dadong tiangnya pengliaknya gagal masalahnya. Kan buat tugas kajeng Kliwon Malunan orang tiang ngelekas tadi. Cicing yang apa nang dadi bojog sing nyak buk dadi sepeda motor polon. Lewat itu bagus mantra matilang duang tiban sing mesamsak. Oh sing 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 nak premon benar deh dong. Aing milu sik diolas. Ngono nang milu dong yén dong kal muruk ngeliak do. Yén dong kal muruk ngeliak yén nak pidan-pidan muruk ngeliak do di semo. Jani do do di semo muruk. Iya carane muruk pasti. Kene carane dong nah, banget solusi. Yén dong kal ngeliak alih perbatasan pon ngajak balai daja di tengah-tengah pemurtian oke tang. Oh, kita au pasti milu nutuk-nutuk lah atine. Oh, nah nah nah. Pas makajeng Kliwon di Malunan. Pas purnama misi kajeng Kliwon ngeliak dadong tiang di sampingan pon jak. Balai daja muk jam 11.30 magelebuk nyeneng kedabuah. Wah. Cek tiang kesepanan udah di balai daja kalau ngintip ini tadi apa ya kan pola lebih tadi sepeda motor kata-kata. Oh, ngeras-ngerasan pas jam 12. Wah. Tulung, tulung. Idih tulung. Sepanan dah saya, wah, udah dirang, udah diceluluk. Wah, wah, tulung, tulung. Mara tolih ternyata ulung di semer. Engsap kan sampingan pone ada semer itu ulung kita lohan polone. Ngoyang, ngoyang, ngoyang dong desan dong muruk ngeliak diolas. Gumi jani nak mula tenget gumi Bali mangkin ulian apa? Ulian liak saja yén di Bali sing ada liak sing luung gumine. Oh, sret kéto koné nak ngorang-ngorang, tua-tua pidan ngorahan. Ket dandasang dini. Bah. Dija kal niki masalah, Pak, nika ring Balai Banjar. Dija Balai Banjar nika né wénten resepsi Ida Batara nika kéto. Tepuk buli joh, misi Ida Batara, di misi tua. Oh, disaksikan oleh Pak Prabowo dan Gibran kéto. Wah, hebat nih anu, mula hebat nih kéto kena saya. Nepuin ada sang ibu PKK, ada ibu PKK nih gedé itu. Ada potongan karo aqua galon. Potongan kan ada penyakit bawaan minat tuh. Nggih, jadi ibu nika ngajak penyakit bawaan. Bawa ya sing anu. Dia lakone sen ibu napa? Eh, gegol. Aduh, coba pikir aja lakone ibu busana. Cekek cara sopi ala coba. Oh, apa wedang seret, teng, teng, teng. Teng, teng, teng. Aget sing ujan yén tulung amat gedeng gegablang itu. Tapi suksema semeton sareng sami niki sampun iraga idup di Bali, nyanggra minakadi yadnya, dumadak-dumadik Ida Batara Betari sané ngadeg di kirang ajeng, nyurianing para damuh semeton Ida Batara sareng sami, pang gumanti jagat duén niki ring sunia, lantang tuwuh sadagingnyane pang gumanti paras-paros iraga manyama sareng sami. Kénten pangrestitin titiang. Ngajak nyama i galar aja lakon ilang. Dadi makelo-makelo, nyanan bin lewat samare menang kajonya. Lar, gamelan, gamelan. Bikin magiat tukang ugal. Suksema durus majeng penabuh. Ampun, Dwi, Dwi. Asik. Alright, brother. He, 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 ha. Biin kenyat wat bong. Ané cén orang ci kenyat wat bong. Tukang ugal, eh. Bud, to mara tukang ugal milenial. Milenial kengken. Didiana berbeda. Oh iya. Ané lénan konyang kulitné sawu matang, didiana biru dongker kulit. Oh, sing biru dongker tau. To nak hitam adan to. Cén busan orang ci dini resepsi Ida Betara. Dalam rangka resepsi Ida Betara. Disaksikan oleh Prabowo dan Gibran. Ané kén to? Huh? Sorry yé. Gumi hebat dini ya. Gumi hebat. Gumi sugih. Nyén sing nawang Suino. Apa? What ya? Iya lé. Sunil. Ada bodi sui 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 sui. Su su su. Sunil. Di su Su Sunil. Di S U Su N Y N Y Sunil. Oh, berarti dini Suneo dajané Giant berarti. Selotné bisa Doraemon ada. Ah, dadi sing ngawang-ngawang nak adan banjar to. Oh, Banjar, Banjar Sunio. Banjar Sunio. Sunio terdiri dari dua suku kata. Su. Sunio. Artinya? Su. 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 Susunnya ini. Ada susu. Men? Sunio. Sunio. Terdiri dari dua suku kata. Su dan nio. Artinya? Su. Su. Nio. Eh, jadi mau cicing je. Engké. Di gua, aduh, itu ngawang-ngawang nih. Di Sunio nih. Sorry yé. Engké, engké. Di Sunio nih sing ja masyarakat umum kenapa? Bang Kéké kéné ngomong cara nak setruk. Eh, parang apa bungkong bareng kéné-kéné melancéné. Ahai, cicing. Eh, apa? Permatané, coy. Nanyén orang lempok to. Permata, apa to, bu not cang, bu permata, eh. Ngawang-ngawang di gumi tengah ini. Amah, coy, cicing belang bungkem ini. Engkén? Tengah gumi dini. Tenget, sekan-sekan tenget. Sing ja masyarakat umum kan ada. Man? Damang lewat ngajaran. Pidan. Iya. Rusak ada, cicing nepukin. Si cara jeruk minum jeruk. Apa to? Ija dunduk gamang, teriak gamang. Dia lagi gamang. Ci. Ada bisa? Cang rajunang. Bungut. Rajunang apa aja? Aja cicak ampat ini mau sekan gumi tenget. Tenget. Di tongos ngigal tolih ci panggung, eh. Inggih. Metel-tel bak misi aksara. Aksara apa? Ong. Ong, eh? Ongkep. Ada. Sing ongkep, coba ada kipas. Saja di belakang dini sing ada. Hebat. Balai Banjar, eh, Balai Banjar apa Wantilan ya? Ah, Wantilan. Balai Banjar niki. Balai Banjar keren. Keren. Nih, nih, tambah mana bin bedik. Sing tendo sebelah dia. Tambah. Masa ci ngewalek, ci. Iya. Kenapa nganggon tendo? Ban kengken nih. Iya, karena tendo terdiri dari dua suku kata. Maksudnya? T dan no. Artinya? T. T. No. Dah, ah, montok ya. Cecang bisa dong. Ruat-ruat mone mantep generasi muda. Oh, penabuh hebat. Hebat. Tuni cerik-cerik ngigel. Ngigel. Ni madan jagat Sunio ni melestarikan yang namanya seni budaya warisan leluhur kita di Bali yang patut kita jaga dan patut kita lestarikan. Benar dong. Hebat. Sangkal iraga harus menjaga tradisi seni dan budaya iraga. Pangengken iraga nyaga. Ye, pidan. Engken. Bu ada kejadian. Kejadian itu? Tari penet diakui oleh Malaysia. Be, bungut ci juga wayah ngawayah. Seken. Tari penet? Tari penet diakui oleh Malaysia. Mara masyarakat Bali protes. Wis. Kenapa dugan sebelum aku ini tuh raga melajah menarikan tari penet? Nah, nih penting nih, ngudiang di bawah. Makanya sebelum tari penet itu diakui oleh Malaysia, ngiring alit-alit sareng sami melajah menarikan tari penet. Oh. Oh, tari penet bu ada? Oh. Nyén to? Berita. Berita ngéngkén? Tugas nih. Oh. Tari Legong Kraton akan diakui oleh Malaysia. Mara akan nih. Sebelum tari Legong Kraton itu diakui oleh Malaysia, ngiring ida dané sareng sami melajah menarikan tari Legong Kraton. Harus iraga melajah? Harus. Apa, Min? Berita terbaru. Apa tuh? Léak juga akan diakui oleh Malaysia. Ah, ngawang-ngawang. Sebelum léak itu diakui oleh Malaysia, ngiring ida dané sareng sami melajah ngléak. Wéh! Tiang melajah ngléak oleh naik. Karena terbukti. Apa tuh? Ané pertama ngléak di Malaysia. Nyén. Dadongnya Upin dan Ipin. Iya, ada awak gini. Tuh kita, aduh. Dadong ipin anu upin liak nak mula tenget. Sajan cara busan dadong ci melajah ngeliak kasih mirip celempungan ci dadong. Mana iya nak demo belog liak dan cicing tuh. Ci dadong ci ketang ci. Yén sing ada dadong ci, sing ada ci. Cenik kéto paling tak ada dadong. Nggih. Bang mati malu. Begitu? Cang nganten. Bosok ci nganten. Kurenan tangan beleng. Begitu? Puluasan dah sang. Nggih. Nyani mitis. Tuh dadong né ulung di sember itu. Oh, gitu simpel otak ci. Eh, cenik kéto. Ci lemo sing menghargai. Eh, pijan cang sing menghargai. Eh, wanita itu patut kita jaga. Sombong sih. Kita sebagai pria, takonin bapak-bapak nih hari ini. Nah. Kita sebagai pria harus melindungi wanita. Eh, kan jalannya. Karena iraga nih nggak berlindung. Gitu, dicorok aja, Cil. Lah, dicorok dia. Kita sebagai pelindung, kita sebagai perisai. Benar. Kalau kita tidak bisa melindungi wanita kita atau pasangan kita, maka lindung pisaga yang akan makan. Nah, ada lindung pisaga di ini, nah. Liu. Sangkala iraga harus menjaga yang namanya wanita. Wah, tapi wanita itu nak sakti tuh. Jadi sakti ya kan? Wanita tuh hebat luar biasa. Hebat ya kan? Tawang kehebatan seorang wanita. Engken. Dija tawang sih? Dija. Di nyonyoné. Adi kehebatan wanita di nyonyo. Ah, ci sing mau nawang. Engken tuh. Mulai jumah cang melajah kamusnya cang abo. Engken tuh, engken tuh. Kekuatan seorang wanita ada di payudara. Ada bisa? Satu. Satu. Tidak isi ulang. Oh, benar. Dua. Dua. Langsung isi sedotan. Benar. Tiga. Diremes-remes tidak pecah. Empat. Kalau habis yang kiri, ambil yang kanan. Lima. Ada lima tawang ci. Nggih. Langsung misi volume tuh. Volume apa? Coba pelintir volume. Oh, iya. Ci sama dengan melecehkan wanita, ci ngomong gitu. Iya, cang melecehkan. Mula saja dari payudara, ci sing nawang, mungguh ring kecapin sastra, Aswamedha Yadnya Krishna pernah berkata, di mana wanita dilecehkan, di sana dunia akan hancur. Oh. Seken contoh. Nggih. Dugan Ramayana. Oh. Plaibanga Dewi Sita kén Sang Rahwana, apa yang terjadi? Apa ngranang? Ngamuk Sang Anoman ke Alengkapura, membakar Alengkapura, di mana wanita dilecehkan, di sana dunia akan hancur. Oh, wah iya. Tepuk tangan untuk para wanita yang ada di sini. Gampang. Nah. Contoh kedua. Nggih. Mahabharata. Mahabharata itu nggih. Lalungina Dewi Drupadi kén satus Kurawa, apa yang terjadi? Apa ngranang? Perang saudara, perang Mahabharata, nyama bisa miagan yén iraga bani melecehkan seorang wanita. Wah, wayang-wayang dan mau canane. Kenapa dugan lalungina Dewi Drupadi kén satus Kurawa kainé sing telah-telah? Nah, né kenapa né? Karena Dewi Drupadi langanan kain toko Sulawesi Denpasar. Ah, bungo ciri ada Drupadi langanan kain. Karena Dewi Drupadi pernah menolong Dewa Kresna. Saat tangan Dewa Kresna terluka oleh Cakra Sudarsana, oh, di sanalah Dewi Drupadi merobekkan kainnya. Sing melalung ya. Ayo, abdi, abdi. Seret, lilitang lah ke tangan Dewa Kresna. Oh. Sampai darahnya tidak keluar. Oke. Di sanalah Dewa Kresna bersabda, "Wahai kau Dewi Drupadi, di mana kau melihat kehancuran, di mana kau melihat ketidakadilan? Panggil namaku tiga kali. Sebut aku Siva. Aku bukan anak kecil, Paman." Hei, hei. Iki jenenge jagur, cang buat jenenge metakan cang ini mah. Sebut nama Siva. Panggil namaku tiga kali. Oh. Krishna, Krishna, Krishna. Ingat ya. Setelah dipanggil namanya Krishna tiga kali, akhirnya Krishna sukses. Wah, iya ada Krishna sukses. Sukses. Sukses again. Membangun Krishna oleh-oleh di Denpasar. Ah, tuh sing protokol Krishna oleh-oleh tuh. Kita tidak harus menghargai seorang wanita karena wanita itu akan menjadi seorang ibu. Ibu, eh? Ibu, insan budi utama, ragaku terbentuk dari air susumu, jiwaku terbentuk dari kasih sayangmu. Terima kasih kepada engkau, wahai seorang ibu yang ada di sini. Hai. Berarti kesuksesan seorang pria karena ada wanita yang sangat luar biasa. Benar. Makanya yang lebih sukses bapak-bapaknya tambahlah seberapa wanita lagi. Itu memitra ada nih lengah. Ing jumah cang memitra tuh nak sugih. Ija dong no. Ih, jumah sampai umah cang eh. Engken. Memitra sugih. Adi sugih. Iya lah cabang. Ija. Mitra 10, Mitra Sel, Gang apa? Tuh perusahaan tuh. Oh, perusahaan. Ah, yén memitra tuh nak jelék pada wanci sangat sing dadi raga memitra. Yén memitra tuh jelék. Jelék. Ané sing jelék nggih. Hah? Ané sing jelék itu. Ané sing jelék mamitra. Men ané jelék mamitra gitu. Ané sing jelék tawang ci. Nggih. Ketara sing dadi. Mamitra dadi. Mamitra dadi. Mamitra dadi. Ané sing dadi tawang ci. Apa? Ketara. Adil. Bener. Ci melengah, mamitra tuh bali merusak rumah tangga, ya ketara. Yén sing ketara aman. Acara ci kasih itu. Cicing, cicing orang. Tas, yang ulas. Ini lantas tuh punya, luar biasa saja. Ih, luar biasa. Dekorasi hebat. Ijo ci ngalih paku pipit, nama lain Ida Sang Hyang Widi Wasa. Apa tuh? Tuhan. Tuhan sing tuh atau nah? Tuhan. Bos tadi. Sing adi pindah kipas angin tuh apa main? Bus. Ci jak ngerepotin san ci. Sing iraga nyemak langsung kesehan. Ci ngaé-ngaé kan. Uli makelo suba apa arane menggagas acara-acara jani. Lo 2 bulan aket. Oh, hidup. 2 bulan. Oh. Ore nang ikel mai hebat sangkal mendidik penabuh yang sangat luar biasa. Luar biasa. Setelan penabuh keren. Keren. Oh, nganggon udang biru. Udang acen biru. Mendo? Awak biru sing tahu. Biru sing agak ungu-ungu, yes. Ah, matan ci kurang. Ini namanya biru, biru. Alias biru dongker atau navy. Biru, biru dongker? Biru dongker, makanya tukang ugalnya saru antara mudang ajak sing. Aket bisi mas bedik di luar ini. Tapi mula mas dasarin selem mula mencolok mas. Mula pak, oh, papa itu mencolok mula. Hah? Mencolok. Ih, sira Ratu Dwagung Anom. Kadang Dwagung Putra. Kita Pandawa ji sangkal hebat. Hebat. Gumi Sunia, gumi maju. Gumi maju. Tolih. Nggih. Wih, nyen apa lialing, Pak? Apa masalahnya? Apa masalahnya? Kali cuk, mau dicucuk ngelago, oh, cucuk. Deh, cucuk. Kita bahasa anak dini. Kali cuk kene. Kali apa, Pak? Ngalih cuk kene. Cuk apa, ah? Kemudian ngelebang liak nih. Jadi mau sibuk nih. Ih. Wih. Wih, dia. Kemudian ci bareng ngebo kipas pesu. Lubak. Adi patuh celo gamang menang kajo, kan? Adi, adi, Iban. Adi, adi jelema sibuk kene nih. Weh, pelih do, mik sini do. Nah. Ye udah mencelang, Ci, weh. Weh, nyol. Inggih. Ye. Ci ngudiang dadi panitia, Ci. Pedalem panitia nih. Inggih. Ngalih cuk, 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 cuk. Hidup masih ci dadi jelema, Ci. Sing gitu munyine, nyol. Inggih. Ngalih cuk. Dicucuk. Gitu. Inggih. Dicucuk. Agak ngalih. Yang cara cang di Bangli kan jelas. Inggih. Dicucuke, dicucuke. Ngapa le cuke? Kewala do di Karangasem. Adi gitu. Ngalih cuk. Ah, apa itu? Ngalih cuk. Do ke tapanan nah. Inggih. Agak kelep. Inggih. Gitu, ngalih cuk. Wih, bungut ci mula cara nak kena spiritus gitu. Lho, nak mula kena tapan ngalih cuk. Cang matakon. Apa? Kengken carane bunguh lingat ngelinggah to dong. Sing asane yen iya nodalane celepang buah-buahan pesu gedebog pesu. Ada ci sing ngerti yen buah-buahan pesu sing gedebong pesu. Apa? Kebogang pesu. Wah, iya. Tuh. Tapi do ci ngorto janak Tabanan. Ba dadi medelep cang. Sing ujang mecelep ikan lalu iban ci mone nak latihan ci ngainang ci gamelan. Kengken nak Tabanan kengken maksudnya? Do ngorto janak Tabanan. Adi gitu. Ribet. Ribet. Harus berpikir otak. Kengken. Cara pisagan dia jan umah nih takon. Oh. I Gede itu. Dede, bisa ngigel? Aruh kae bisa sing. Bisa apa sing? Bah, ci sing nawang. Sing ngoyong melu. I Gede bo nak ulin Tabanan. Ulin Tabanan. Oh, di Gianyar ada I Gede. Oh, di sisin rumah sakit Majelang ada I Gede. Weh, weh. UGD kenot. Tuh instalasi gawat darurat yang disingkat jadi IGD, sing I Gede. Oh, mau ganti tuh. Ini nanti. Amas cang nasinya. Ih. Jago. Oke, dia mau ganti I Gede. Sing. Oh, sing ada I Gedé. Itu instalasi gawat darurat. Benar, Bo. Begitu. Macelep cang ngalih I Gedé. Pak, ada I Gedé, sing ada. Men? Nyén ada I Rawat. Macelep cang ngalih I Rawat. Ternyata ané baju putih-putih I Rawat ada. Itu perawat adané, Cong. Oh, Bo, perawat cong ada. Sing perawat. Sing ada misi perawat, Cong. Baju putih-putih itu perawat. Itu perawat. Oh. Nah, nah. Ijo, Cibin. Mulih. Mundur gitu. Pecah udiang nih. Ini bo penabuh, pokoknya nyadiang. Bo gaé gamelan ci jak penabuh, eh. Hebat. Hebat. Spesial berarti. Spesial. Apa? Cuman pesu cang kan. Nggih. Penabuh ngaé gamelan. Maksudnya? Mendo sing mara ngaé nih. Sing ngaé gamelan ya gamelan itu meli. Itu sing maksudnya artinya ci gaénana gamelan kan penabuh, eh. Ah. Terus? Sing ngigel jadi. Sing gaéna gending, gending, gending. Oh, gending. Ada. Cara cek-cek pas pintu jeneng. Magending sampai nang igel, cara galar usaha magending sampai nang igel. Sing kéto. Bang, malu pang magamel, mara ci ngigel. Magending pidan. Tuh barengan. Oh. Langsung, langsung. Satu, dua, tiga. Dah. Koi alih lang. Men barengan koné. Si tuh malunan magamel. Oh, nah, nah, nah. Magending. Ngigel. Ngigel. Mantap, mantap. Jani ngoyong dini. Iya nasi dik pang. Bang. Hei, hei, hei. Ngigel, ngigel. Mati bakal langsung nih. Bantal sumping. Bodohnya, bodohnya, bodohnya. Ada fotografer. Eh. Sampai mani kéné kan? Jumah cang ada nak kéto. Eh, eh. Busut, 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 busut. Cak kondén man magending. Hah? Jumah cang ada nak kéné. Enggak. Bin mana langsung? Enggak. Reklamasi langsung. Sing ci sing dadi kéto. Teci cema-cema. Apa cema-cema, macam-macam? Aduh. Ini, ih, penabuh. Oh. Nggih. Ini ngalang bungut nih dua kena otak berpikir nih. Yén ci kéto percis cara spritus semprot cicing napa ya? Modelnya kayak gini. Eh, cicing semprot spritus gitu. Ada spritus semprot cicing. Kan kok bahas spritus. Ah, kan. Masa iya? Eh, luung nak luung. Luung, luung. Isi fotografer ngandang ini. Cekrek. Makanya cik ini, jalalali, lali. Kalau jalan wayan bikin mati ben mati. Pasti atmanane tepen punyan kayu di Mongki Pores. Ini bahasane. Lu ngites mai laku. Yeh, karena yo kéto. Tuh musibah ci macam-macam tuh anggo cicandaan tuh musibah lo. Musibah nggih. Yeh, di Sangeh. Oh. Pohon tumbang. Pohon tumbang. Tuh anggo cicandaan. Yeh, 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 yeh. Nggih. Macam lah sini nih. Lemu liak apa nih? Wih, mune gedean canang, oh. To nak dekorasi adané, Nyol. Dekorasi né nak ulang tahun. Pecipi ulang tahun genep. Dini ba cang ibi latihan. Latihan kemudian. Kadén ci pingpong, kadén ci dini nyen. Hah? Kadén ci tenis meja tuni kaman. Awak. Tapi luar biasa. Luar biasa. Artinya, beri tepuk tangan yang meriah buat dané jero penabuh. Mantap. Mantap. Muda-muda yang berbakat dan hebat-hebat. Ayo. Kéweh ngalih generasi. Kéweh. Dija buin yén sing ulian dini. Ayo. Di ijo nah. Sunio. Loko. Aduh, dia loko. Di swargan to Sunio Loko. Sunio. Nah misi Sunio Loko Resort. Dia jadi resort. Di Ubud liur. Sunio Loko. Sunio, Sunio kan. Banjar Sunio. Oh. Désa Blahbatuh. Di Blahbatuh, Mengwi. Mengwi. Badung. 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 Kabupaten apa? Bangli. Adi joh, apa nih? Kabupaten Badung. Badung, Badung. Badung nih gumi sugih. Gumi sugih. Gumi sugih juga. Sugih. Sugih. Iya. Sing gedé. Gedé ini sing tadi. Ini mana? Ci mesakla bangka ci, ci. Tolih naké gumi, gumi sugih. Wah, gumi sugih. Tolih balé banjar. Wah. Nganggon pintu japara. Apa tuh? Kayang ke di kamar mandi nganggon pintu gebyog. Pintu gebyog. Oh. Wih, mukir. Sing. Style Bali. Sing. Maprada Bali. Sing. Engkén. Baru petang cang gebyog gitu. Ah, sing pintu gebyog. Hah? Les to adané. Tusing pintu gebyog. Apa? Pintu rusak. Patut. Yang orang rusak. Wog kéné lah Rusia. Wah, bungut ci wog, bungut ci mara wog tuh. Ini bungut ya kadé banat aja bungut ya. Oh. Bungut apa tipis cara tuké japas pintu. Yé, nyén orang aja tuké. Ci, macem-macem. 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 Mah, jangan sini nyén. Doné. Nyén orang aja tuké. Do, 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 ngigel cang ya. Nyén orang aja tuké. Ci, cang orang aja tuké. Hah? Dini cewek jegég-jegég cang dadi toké bahaya. Adi ya, woi. Lewat cewek jegég kéné, pus toké nengok. Kéné sa bogo bantu kéné. Oh. Coba tokéné jangin udeng kéné san. Kéngkén tokéné dah. Bahaya. Cang ditu bisa ngalih duur. Ah, di duur. Cewek liu. Wah, cang toké. Ais. Nengok. Adi mara ci nengok cara toké cara Oscar tepuk cang. Iya, nah Oscar. Engkén. Sing cang matakon. Iya, kéngkén toké. Tumut, nolih toké. Set memunyi toké. Engkén. Bedet, bedet, bedet. Apa tuh? Bedet, bedet, bedet. Bedet, bedet, bedet. Apa bedet sih? Bedet munyi toké nih. Oh, munyi toké. Oh, bener. Bedet, bedet, bedet. Nengok nih jegégan. Bangpo. Bener. Oke. Angkat sih dari toké. Oh iya, nak jegég liwat. Oh. Ah, ya liwat secara ani baju kuning. Nah, ané kén. Tuh ani di depan ani jet metik. Jet metik engkén. Tanpa gigi. Asing lingsir tuh. Ih, sing dadi gitu. Engkén. Yén ibu nih lewat. Ih, toké. Engkén? Orang tua. Orang tua. Ijo aja toké. Tapi hebat loh. Engkén. Ibu tuh bajang pada pedan. Bu, coba tebak. Engkén maksudnya tuh? Sing tawang cang engkén. Apa? Maksud ci matakon aja ibu dah engkén. Ci matakon aja niang engkén. Pidan nak bajang. Pidan bajang. Mangkin lingsir. Bener. Tapi hebat. Hebat nih. Sehat, kuat, walafiat. Bener. Ah. Tuh bedané nak tua pidan jak tua jani. Aman cang. Engkén. Sing engkén. Jago apa putih? Ini jago ci. Cing. Cang jago ci. Ah? Tepis. Apa, Mon? Bungut aku. Patuh ké besar bungut. Oh, patuh lho. Sangkal ci da macam-macam. Engkén. Tuh bedané nak tua pidan jak tua jani. Bedané? Hah? Bedané apa? Yén tua pidan. Yén tua pidan. Pemati. Perbedaan tua pidan jak tua jani. Oh. Yén tua pidan. Pemati. Bener. Yén tua jani nu idup. Betul kan? Ilang bojog, ilang bojog teka monyet patuh ké dadén. Di ané ngomong tuh ané berarti nah. Berarti engkén. Contoh. Yén pidan kenapa bajang-bajangé kuat-kuat, penglingsir-penglingsir kuat-kuat? Kenapa? Karena hebat. Hebat nih. Makanannya berbeda. Apa? Wah, Sarwa kuat dadong cangé ké jani 150 tahun hidup. Wih, bok-bok. Makanannya hebat. Makanannya hebat. Apa makanan zaman pidan? Makanan zaman pidané jukut paku. Sayur kayu. Eh, biu kayu. Biu kayu. Blimbing besi. Blimbing besi. Tuh, pak-pak tuh. Wah, idup hebat dadong cangé. Ci sing nawang. Engkén? Paku tuh jukut tuh. Oh, jukut tuh. Adan di Tabanan terkenal jukut paku tuh. Jukut paku. Sing paku kal ngaé beton, nawang ci. Sing tawang itu. Jangan jukut paku, paku tuh artiné don paku. Don paku. Blimbing besi, buah blimbing, kuala cara besi. Oh, katos né. Katos né. Kéwala yén ngomongin masalah wanita, dini kan liu céwék-céwék jegég. Oh, banyak bertebaran. Yén cang kebetulin né. Apalagi né niang né baju kuning. Terus niang-niang né, cang curiga ya. Masa dua ngaba nasi. Mai ya bosnya niang. Kén. Dua ngaba nasi niang. Jod, daging, coba bahangan nasi kotak ditu, San. Bicara Bapak Vincent, no. Dua daging nasi. Wah, Jepang. Eh, dini céwék-céwék jegég-jegég. Oh. Woi, dija ngalih. Wih. Kan banyak. Oh, cara niang né kan besik ngaba nasi. Oh, dua tuh, mengkeb besik tuh. Moih, bak sajan né si bunga sirah kira dasaran bocah. Sing dadi gitu. Dasaran. Kan bajang sujata dini. Ada né bajang. Ah. Ci lah, alih lah. Liu bajang. Bajang. Sebenarnya liu ada bajang-bajang. Liu. Kuala mengkeb. Dija mengkeb? Di belakang. Alih. Hah? Alih. Ayo, nengok besi. Ah. Alih, alih, alih. Kau nak jemak, jemak, jemak sik, jemak sik. Ci kan demen jemak ada bajang-bajang. Jemak sik. Do, do, cang urin. Eh, jemak. Do, cang urin. Mau, jemak. Eh, ada kamera di dulu, cang urin. Ngundang kamera kita pencet. Oh, ada kamera. Eh, tapi di depan ada nak bajang. Yén sing ada, yén ada kamera. Jika kamu tidak kuat, silakan lambaikan tangan. Ada cara misteri ya dia. Ada bawa kan sing kuat kan misalnya. Tapi yang di depan ada kok nak bajang do ci jejeh. Oke. Wih, bajang-bajang liu. Sret. Dini nak bo mapunduh nak negak. Oh. Maksudnya? Cerik-cerik, mapunduh sarwa cerik-cerik. Benar. Oh. Yang ibu-ibu mapunduh sarwa ibu-ibu. Ibu-ibu. Ah, yang bajang-bajang mapunduh ditu tuh sarwa bajang-bajang. Bajang-bajang. Yang lingsir-lingsir di tengah né sarwa lingsir-lingsir. Ah. Main anak jelek-jelek. Kenapa ya bisa negak mapunduh? Kenapa? Pangaluan ngorta. Maksudnya? Yang cerik-cerik apa ortané? Apa ortané? Kanti tanggal 9 libur. Dugasné kuda nilai rapoté. Ah. Cerik-cerik. Cerik-cerik. Ah, yang bajang-bajang lé. Engkén? Nyén tunangané jani. Ah. Bo tain diduakan apa belum? Ah. Bajang-bajang. Iya, penglingsir, penglingsir. Yang ibu-ibu. Ibu-ibu. Lén. Engkén? Bin pidan panaké ngantén. Oke. Dija masuk panaké. Ah. Bo kuda ngelah cucu. Bener. Bo kuda ngelah mantu. Aw. Yén penglingsir-penglingsir. Lingsir-lingsir niang-niang di depan né, di tengah-tengah né, lén ortané. Engkén ortané? Nyén dogén nyamané nu idup. Adi nak tua-tua ngéteng nyamané idup. Yén ci sing nawang, kenapa nak lingsir-lingsir matakon nyén dogén nyamané nu idup? Kenapa? Karena pada masa mudanya dia ingat pernah memiliki seorang sahabat, tapi sudah lama tidak jumpa karena faktor umur yang sudah menentukan apakah dia masih hidup atau tidak, itu ditandai dengan rasa kangen kepada sahabat. Oh, gitu. Rasa kangen dong. Benar. Angkal ada. Bajang-bajang liu, duh, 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 bajang-bajang. Iya, iya, bajang-bajang. Oh, duh, duh, bajang-bajang lu sore. Duh, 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 bajang-bajang, duh, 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 duh. Ya. Oh, tepuk ci. Nekén? Nih, nih ada bajang-bajang misi mabunga. Nekén? Nih, dia nih mau baju barak tuh. Dia baju barak. Nih, nih baju barak, nih baju barak, misi mabunga. Oh, samping kéné né tuh. Oh, samping tiang ini, samping tiang ini. Ané di depan ibu né tuh. Ah. Oh, nyi, ci ngaé-ngaé kan? Adi ngaé-ngaé. Matan ci bonar no. Adi ya? To sing baju barak. Man? Mok to baju putih. Baju barak tuh. Itu takon mok, mok. Mok. Kenapa mok? Baju putih apa baju merah itu? Oh, biru kan? Oh, no, amat bengal biru. Eh, bengal ci orang biru. Putih. Ci orang putih, yang orang biru, cang orang merah. Kenapa? Benengken. Karena benar. Benengken? Cinta itu membutakan mata hatiku. Oh, ija apa gebogané, Bu? Eh, Yakult apa mai sih? Ngoyong, ngoyong. Tancap nih. Kita gebogan zaman jani dini. Hah? Manawang ci. Keren. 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 Ya, sik cangé lén. Engkén? Oh, nganggon apa adané apel. Baketo misi biu, baketo misi jaja begina. Benar. Yén dini lén, keren. Engkén? Yakult. Mantran jero mangkuné pedalem. Engkén dong? Kéweh mamantra. Maksudnya? Alia di lontaré sing ada mantran Yakult. Sing ada. Terpaksa sesontengan. Engkén? Apa ada kita aturang? Benar. Engkén mantra jero mangku? Engkén? Om Ratu Batara niki damuk sami ngaturang Yakult, élingang. Ida Batara setiap hari minum dua. Sing ada sing mantra kéto. Cang teko. Engkén? Samping jero mangkuné ngomong. Engkén? Cintai ususmu. Minum Yakult setiap hari. Tuh mara besik Yakult. Yakult. Busan ibu tuh di duur Yakult apa banten deh? Apa? Biskuit Oreo. Wih, ini mamantra jero mangkuné. Engkén? Om Ratu Batara niki damuk sami ngaturang Oreo, élingang Ida Batara sebelum makan diputar, dijilat, dicelupin. Cang teko, Bin. Engkén? Apika. Ah, tuh dia paling si duur tuh, Boji. Apa? Pop Mie sini. Oh, tuh Pop Mie. Pop Mie. Pop Mie. Kerauhan jero mangku. Engkén? Oh, damuh, damuh, damuh nampakin. Napi, napi, napi wénten? Napi kirang niki? Damuh ngaturang Pop Mie, Ida Batara sing ngedang nyeduh. Aja. Ya anget atau dia. Ci ngelah ya anget. Masa include orang ya anget gitu. Jadi kopi, Ida Batara nyeduh didian-didian gitu. Kéwala yén ngomong masalah nak jami jani zamané maju. Maju. Karena kenapa? Engkén? Kéto apa ané ada, kéto aturang. Yakult ada, Yakult aturang. Oreo ada, Oreo aturang. Yang penting yadnya itu didasari dengan hati yang tulus ikhlas. Yén mémén cangé berbeda. Engkén? Di Gianyar, wih, bedik-bedik metiktokan. Metiktokan. Bedik-bedik metiktokan nih pasti ibu-ibu ané kedék-kedék makenyem-kenyem nasi adé setiap hari metiktokan. Iki model. Déwa Ratu ngejang HP di pucuk méjané. Set. Ih, misi matanding canang. Tanding canang. Cet, cet, cet. Misi klik live nih, live. Set. Misi mamunyi mémén cang. Engkén? Aku lagi nanding canang, Besti. Oh, misi ngego. Pasti nih kedék-kedék itu ibu-ibu ini. Pasti benih. Begitu. Tiap hari set bebraga canangé. Kadéna nyak unggahanga ke merajan ternyata sing. Mana dia? Di TikTok maluan unggahanga. Oh, unggah. Ané kedua, bin ngejang HP di pucuk méjané. Set. Ih, misi matanding canang. Bin mamunyi bungutné. Engkén? Aku lagi nanding canang, Besti. Misi salam. Salam interaksi. Ebi Pro, Ebi Pro, Ebi Pro. Oh, benar, benar. Begitu pragat bin canangé kadén nyak ngunggahang ke merajan ternyata sing. Man. Di Facebook kedua. Ketiga di Instagram. Pertama TikTok, kedua Facebook, ketiga Instagram. Keempat mara ke merajan, angkala komplain Ida Betara. Adi komplain? Canang lungsuran bang nyak mémén cangé. Adi ya? Adi lungsuran. Mana bekas di TikTok, bekas di Facebook. Sing kéto. Anak unggah itu cuma mengunggah kena mengupload. Oh, mengupload. Canang sukla. Oh, mengunggah. Berarti né kayak yén apa tuh adané yén ngelungsur. Yén ngelungsur. Oke mah. Mék, download malu canangé di merajan. Si download nggak? Download canang. Sangkal media sosial tuh mula beda. Engkén? Iya, cara cang tuh sebenarnya sing demen mau media sosial. Adi kéto? Sakit hati cang. Maksud ci? Dugan dadong cangé mati, Bu. Hah? Kan mati dadong cangé. Matanem. Hah? Matanem. Matanem. Wih, bekudang tiban matanem. Né bu ada 3 tahun. Engkén, engkén ba mentik? Emangnya ada anak mentik buah jelema? Kadén IPA kayak ngaji. Iya, tuh. Apa yang kau tanam, itulah yang kau petik. Yén dadong ci mati matanem, Hah? Apalagi 3 tahun. Begitu? Pasti mentik. Dadong baru. Iya, dadong baru. Oh, gitu. Jangan takon. Dadong ci gini. Oh, gitu. Jadi jangan takon caci. Kéngkén? Dadong ci kan bo masih mati. Mati. Bon, bo mentik. Bo mentik dadong ci né. Kéné bener ci. Sementara cang kondén man ke semua. Coba video call cangé mana? Soalnya pas matanem dadong cang bang cang HP Android. Iya. Nyén nawangé bisa live-live itu. Boleh aja nak mati bang HP Android. Sangkal gitu ya media sosial juga dadong cangé mati tuturang cang, mati dadong cang. Bleh. Bleh. Kena cangé kan nak pang liu nyama braya nawang. Benar. Foto cang lah dadong cangé. Cekrek. Unggahang cang ke Facebook. Unggah ke Facebook. Kondén 5 menit cang unggah ke Facebook. Kéngkén? Bo ajak ke 2000 nak nge-like. Luung dong. Nak nge-like. Oh, luung. Apa luung? Men nak nge-like 2000 tuh liu lo. Si nge-like tuh kan suka. Menyukai. Berarti jak keduang kali demen dadong cangé mati. Wah, ci sing ngerti nih, itu sih maksudnya jak jagur cang bukan. Engké kan mulu kéto. Yén ci ngunggah sesuatu di media sosial, Hah? Kan bisa dana oké. Bisa dana oké. Like. Nge-like. Berarti demen. Demen. Kuda liuné? 2000. Berarti 2.000 nak demen. Dadong cai mati. Sing. Men. Aduh. Sing bener, Bo. Nggih. Bener, Bo. Nggih. Matiang ba dadong ci. Ajak dadong ku mati, ben orang ci matiang. Ruwet saja hidup ci nak nge-like sing, Bang. Payu ci ngalih nak lo tuh. Payu, payu. Tuh bisa ada ane mabunga sret. Iya. Mabunga-bunga bagia kerasa. Eh, engké satu nih. Jiwa rendus. Nah, nah, sorry, sorry. Takon lu iji. Iji, ané ké. Diilang deh. Samar tuh nyén. Mas, ces, misi pucuk bang yang borot, cara lampu merkuri deh bocah. Hai, hai cewek. Siapa namanya? Nggak apa kalau kamu malu, tunjukin aja kemaluannya. Hei, hei, hei. Kemaluan. Oke, oke. Kalau kamu malu, buang rasa malunya. Iya. Tunjukinlah percaya diri. Itu kemaluan nih. Oh, iya. Jangan megarang sing malunya. Oh, yang ada kamera, cing. Hai, siapa namanya? Nanda. Wow, Nanda. Lemon. Ini si Lemon, Nanda. Iklan ada. Oh. Nanda Lemon. Mama Lemon. Mama Lemon. Itu uluk yang hidup-hidup ini. Hai Nanda. Kenalin aku Aa. Wih, Aa, sombong, Ji. Ji, itu namanya panggilan mesra. Oh, Aa. Ah, yén Nanda ngaukin cang Aa. Aa. Yén cang ngaukin Nanda Ii. Ii. Kenapa gitu? Pang gampang, u, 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 u. U. Ini negak motor, u, u, u. Oh, kadena. Hai Nanda, perkenalkan ini ee-nya Aa. Woi. Aa, ee, ini. Nah, teman-teman gitu. Biasa. Kan Ii, Aa. Oh. Ini teman-teman Aa, ini ee-nya Aa. Adi ee, i, cema-cema. Cema-cema. Macam-macam. Aku bukan ee, Nanda. Apa? Aku adalah Sang. Sang, eh? Sang Arjuna. Woi. Iya, Sang. Ini Sang. Sang apa? Kayu bakar. Asik gitu, ini kayu bakar. Nanda, oh, anak ménak. Oh, anak ménak. Apa ménak tuh? Ménak tuh nak Gusti. Asing, iya macam di Tabanan nak ménak tuh, Len. Engkén. Mémé ngatut panak tuh ménak. Ah, beneng. Lah, gitu. Nanda. Kenapa Nandané uling tuni meleng-meleng, Ci? Kenapa? Kenapa? Cang nawang alasanné. Enggak. Kenapa Nanda selalu meleng, Ci? Hah? Karena Nanda tuh mempunyai mata. Ah. Tidak mempunyai rasa. Sorry, malu. Sorry, yé. Encang, Nanda. Sorry, yé. Sorry. Nanda. Kenalin, aku orang baru yang ingin mencintaimu lebih dari masa lalumu. Tuh, ngerayu, Nanda ada. Ah, ah. Ya, apa? Satu. Aduh. Kéngkén gitu. Anyang-anyangan, no. Konén bener, Ci, Bu, anyang-anyangan. Pasti nanti aku mau nganyung-nganyungin nih. Nanda. Sekarang kan musim hujan. Tahu nggak perbedaan Nanda sama genangan air? Kalau genangan air itu sarang nyamuk, kalau Nanda sarang ngeong. Nanda, Nanda, lihatlah ke atas. Ketika mendung setia berada di langit, jangan pernah larang hujan untuk turun ke bumi. Adi gitu. Karena hujan itu memang turun, bukan jatuh. Yang jatuh itulah aku yang jatuh cinta kepadamu. Beli kameramen, partner cut. Heng, bang, bang, cang sing nyak do. Ci ngerayu Nanda. Hai Nanda. Woi, dicari ci ngoyong ulah kedis baru cocok. Hai Nanda, sange, sange. Yé. Adi sange. Nah, tuh. Sing. Isan kéné. Sarange, sarange tuh artinya aku cinta kamu. Sange, sange. Cema-cema. Nanda, tahu nggak kenapa alasanku tidak menggunakan alas kaki hari ini? Buat apa aku menggunakan alas kaki kalau bukan Nanda alasanku untuk melangkah lagi? Nanda, lihatlah kenapa aku tidak menggunakan alas kaki. Kenapa tuh? Tahu kenapa? Kenapa? Pegatan itu. Nanda! Cicak cara ulah kedis. Sing nawang pang jelas, naé. Nanda! perjuangan. Sorry ye. Nanda, jangan mau sama kuluk belam bungkemnya ini. Pilih aku saja ya, Nanda. Eh, ada ben, ada ben. Iya. Nanda. Aduh. Nanda. Sange, sange. Ya. Sange. Sarangi. Eh, kéwala kéné. Inggih. Cang taén kéné kejadian seperti ini. Hah? Ané rayu cang kenyem-kenyem, kedék-kedék, kadén cang cinta ya. Men? Ternyata mempermainkan rasa. Maksudnya? Angkala jangan mengharapkan apa-apa dari dia yang bukan siapa-siapa. Sad boy, sad boy. Oh, sama-sama cinta lah deh. Hah? Yén ci ngerayu nak luh to aji sebuah lagu. Lagu. Cara cang. Ané kéngkén. Waktu pertama kali kuliah, bas baca tuh deh. Dia jaga awak lentuk. Oh, iya. Cang, cang, ini cang nih. Eh, waktu pertama ketung tung, banyak barang bangkung pada. Nyeleng, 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 nyeleng. Cara semal kau banjir, eh. Waktu pertama kali kulihat dirimu hadir, rasa hati ini inginkan dirimu. Aku tak punya bunga, aku tak punya harta. Yang kupunya hanyalah hati yang setia, tulus padamu. Nanda, kok kamu dirayu lagu itu senyum-senyum? Perasaan dari tadi aku yang ngerayu lebih enak loh. Ada gede. Kau pergi, tinggalkanku. Tak pernahkah kau sadari, akulah yang kau sakiti. Engkau pergi dengan janjimu yang telah kau ingkari. Oh Tuhan, ku cinta Nanda, ku sayang Nanda, rindu Nanda, inginkan dia. Utuhkanlah rasa cinta di hatiku hanya padanya. Aku titipkan Nanda. Oke. Oh Tuhan. Siapa didu cret? Siapa didu cret? Aku titipkan dia, lanjutkan perjuanganku untuknya. Gampang. Bahagiakan dia. Oke. Kau sayangi dia seperti ku menyayanginya. Dan Nanda milikku malam ini, kan memelukmu sampai pagi. Tapi bila nanti ku pergi, tunggu Aa di sini. Pergilah kasih, kejarlah selingkuhanmu. Aku sudah ada yang baru. Aniken. Lebih moglong dari kamu. Ku rela berpisah demi untuk dirimu. Semoga tercapai segala keinginanmu. Cinderella pun tiba dengan pantat besarnya. Kau gadisku yang cantik, coba lihat aku di sini. Cobalah tengok kanan ke kiri. Potongan dan ranting basah semua. Sange, sange. Semua kata rindumu semakin membuatku tak berdaya menahan rasa ingin jumpa. Percayalah padaku, aku pun rindu kamu. Ku akan pulang melaspas umah. Bin buang. Tadi gitu. Ku akan pulang melepas semua. Oh, sing melaspas umah. Ini melaspas umah. Kéto dingeh cang. Melaspas WC. Melaspas. Kéto dingeh. Melaspas umah bin puan. Sing kéto. Kéwala uling segi yén maan, yén naannya dah. Yén Nanda. Yén Nanda bas berag. Man? Yén cang berag, ya berag sing tulangin dadi. Oh, lu mbok yén cing nganten jak Nanda apa pasti? Engkén. Ané lekad. Apa? Gerang. Maka dari itu cang lebih memilih bodi ini cara ibu ané di muka. Oh, jelék, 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 jelék. Wow, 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 wow. Yén ibu ané di Yén muka malam pertama cang jak ibu. Aduh. Sini sayang. Begitu. Jelek cang. Matiang lampu, set, bubuk ibu. Adi kéto. Adi cara dongkang lelebang. Yén cang ada mapalu jak ibu. Wah, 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 wah. Tapi ini macam-macam. Kayak gitu. Ibu nih di depan tuh tipe cewek mahal. Mahal. 3M. 3M. M, M, M. M pertama. Mental. M kedua. Mentul. M ketiga. Mailehan. 3M, mental, mentul, mailehan. Yén ibu nih sudah bersamaku berbeda. Engkén. Tambah bin 1 M. Apa? 4M. M, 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 M. Apa tuh? Mental, mentul, mailehan, magejeran. Aing nabe nak potongannya luwung tuh. Luwung, engkén. BMW cap nih. Apa? BMW apa? B. B. Bodi gedé. M. Mantap. W. W. Wah. Dan ruwet-ruwet, pasti ngruwet-ruwet. Kéwala, ci. Kéngkén cara ngalih angin aji kipas ini. Apa? Kéngkén. Kéwala, sing dadi body shaming. Adi? Yén ibu né moglong kéné tuh adané tipe ibu yang gemoy. Gemoy. Yén bo ngelah bodi-bodi gemoy-gemoy kéné luung. Luung né? Itu adalah Cina. Cina apa? Bagaimana? Pasti ibu né pasti selalu berbahagia. Onden karonan mémén cang cuma gedé bangko aja kan. Maksud ci orang itu sing, mémén ci gedé. Hah? Mati. Mati. Bo matanem. Bo. Mentik. Mentik cing cinon. Oh, mentik cicit. Lu berarti mémén mara mentik. Siu. Ya komat sih, mangka aja sih. Meluung. Kenapa ibu tuh gemoy luung? Kenapa? Karena melihat dari presiden kita. Kéngkén. Gemoy. Gemoy. Oke gas, oke gas. Sing tahu. Nah. Oh, yén ibu tuh pargoy luung. Iya. Wah, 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 wah. Pargoy. Wah, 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 wah. Aja dilemuh gitu sih. Eh, jani ingetang naik ke gina nih raga kang ngudiang. Saja. Yé, ada nih dini raga di. Ijo. Ijo. Di Suneo, Suneo. Di Suneo, Giant Doraemon. Di sampingnya ada. Apa? SpongeBob. Eh, Patrick. Enggak. Itu munyin SpongeBob. Munyin lemu. Jani raga ada nih dini di jagat Santi Graha. Apa? Jagat Santi Graha. Ada ya? Suneo nih. Eh, satuannya lihat. Satuané. Léak nih. Oh, itu satuané nih. Di jagat Santi Graha nanggu né madan yadnya mapahayu jagat. Wah, kita luwih gumi dini. Oke. Iraga dadi pengayah muani-muani kén nih. Begitu? Ani pengayah luh ke dija? Lalu luh ke luh nih. Itu kau ke nurin mai mara bener. Yén ning kéto jal. Sing kéto. Bang, tadi luh-luh magending. Biasané Arjo nak kéto biasa. Aing misi sing kéto. Empak dudun, empak dudun. Nyong, ini, nyong, ini, nyong, ini, nyong. Eh, Bang, kenapa? Sing kéto gamel nih. Mengké. Oh, tuh, kéto gamel. Ya, wata-watané pesu mengké. Ayo, cekit anunanin paria. Duh, kapan titiang ngiring? Apa nang kéto? Pangkel di kéné. Ngotés kancut lingguh layangan jangan itu. Saksana. Ani bedik sih. Ya. si majalan malina lagi to. Ternyata seken. Yén tileh ka dini. Jalan. Oh, di ngaji, di ngaji. Jalan. Sing nawang.